Reachtal Liathróid Láimhe, club Chamann Lá scéal a tá lonithe in níor Bhéal Feirste, ihe oscailte Liathróid Láimhe na Maillimh, sna cuairte na Liathróid Láimhe is Sportlan na Héireann. Thurann club tús leis an sport a nuirí, agus tá siad ag géirí daoine óga agus daoine fásta a bhailú le triail a bhaint an sport. Sinnim tá Liathróid Láimhe mai agus is mai nó mé mar tá sé ag gáasta agus imríonn a Liathróid Láimhe scoil. Rálam léir lech lí mar imar méid a léir an nuair bhí mé dagóg agus tá súil agam go bheith an seo ionach maid an cumann. Bhfuilm Liathróid Láimhe de club Liathróid Láimhe mar imríonn peilgéalach le liacra som gur tá sé ó siad Liathróid Láimhe fosta. Fa láthair is cumann peile muid amháin, bhí muid ag géirí sport nua a thosacht mar chuid den club agus is sport galanta é seo agus tá taidh uirinn ggóil na hais na galanta seo agin is Sportlan na Héireann an áte bhfuil muid lonithe mar club. So an sportata agin na níos mó daoine a bhaile isteach mar chuid den cumann, dar nua ní peile dóirí iad ahan duine sa club agus tá ahan duine difriúil. Beideis ag níos mó páistí triail a bhaint an Liathróid Láimhe a rith na gampaí saoirí a bheits a reachtal ag an club, agus sna cumar de sponscala a bheits ar siúil a rith na scoilbhaine seo thugainn chomaith. Kathryn mBéal, Aip Cúla4, Sportlan na Héireann, Bhéal Feirste.